Exodus bung 12. Paikan. Toupan Aigupta gamah Mosi leh Aron kiangah thu a gen hi. Hiai kha noute adia khate kipatna ahi ding. Noute adingin kum khat a a kha masapen ahi ding hi. Israel omkhawmte kiangah thu genin, hiai kha a ni 10 niin a pipute inkuan dungzui zelin michihin amah adingin belamnou a kilak chiat dia, in khat zel adingin belamnou khat zel, belamnou khat adia inkuan a tawm luat leh a mi phazah dungzuiin amah leh a inkuan zom a a invengte a toh a lakhawm hen. Michihin a kham ding bang zelin belamnou na sim ding uhi. Na belamnou uh gensiat bei a pa kum khata upa ahi dia, belam hon lak hiam, kelte lak apanin hiam na lakhe ding uhi. Huai kha mah a ni 14 tan na kem ding ua, nitaklamin Israel khawmpi omkhawmten a gou ding uhi. A sisan na la ding ua, a nekna ding uh in kongkhak biang khuam nihte ah leh kongkhak tungah na tat ding uhi. Huai zanin sa meia haimin tanghou silngou sohlouh toh na ne ding uhi. Lou kha toh na ne ding uhi. Sial nek kei unla, tui huan het kei un. A lutang a khete leh a sungkua toh mei ah na haimin zo ding uhi. A zingchiang tanin bangmah na valsak kei ding uhi. A zingchiang tana om lai meiin na haltum ding uhi. Hichibangin na ne ding uhi. Na kawng uh gaksa in, na khedap uh na khe ua bulhsa in, na khut ua na chiangkhunte uh tawisa in, na kinnek ding uhi. Hiai Toupa Paikan ankuang ahi. Tuzan chianga Aigupta gam sung tawnsuaka Aigupta gama piang masa teng mi leh ganta that ding ka hih ziakin Aigupta pathiante tengteng siatna dingin ka vaihawm ding hi. Kei Toupa ka hi. Sisan toh noute adingin na omna inte uah chiamtehna ahi ding. Sisan ka muh chiangin ka hon paikan ding. Aigupta gam ka gawt chiangin nou hon hihse dingin na tung uah hiai gawtna a om kei ding hi. Hiai ni noute adingin theih gige ahi ding. Na khang na khang un Toupa kianga ankuang luina in na nei ding ua, tangtawnin dan thuseh a ankuang luina in na nei ding uhi. Toupa tanghou silngou sohlouh ankuang. Ni sagih sung tanghou silngou sohlouh na ne ding ua, a ni masapen ni ngeiin na inte ua panin silngou na koihmang ding uhi. A ni masapen ni akipan a ni sagih ni tan tanghou silngou soh ne peuhmah huai mi Israel apan satkhiak ding ahi ngala. A ni masapen niin kikhopna siangthou a om dia, a ni sagih niin noute adingin kikhopna siangthou a om ding. Huai nitein nek bawl chihlouh ngal na seplouh himhim ding ahi. Nek bawl kia na hih thei ding uh. Tanghou silngou sohlouh ankuang luina na tang ding ua, hiai ni mah a Aigupta gam akipan mite ka pikhiak ziakin, huaiziakin tangtawnin na khang un dan thusehin hiai na tang ding uh ahi. A kha khatna ah huai kha a ni 14 ni, nitaklam akipan huai kha nitaklam ni 21 matan tanghou silngou sohlouh na ne ding uhi. Na insung uah ni sagih sung silngou muhin a om ding ahi kei. Kuapeuh silngou soh ne huai mi ngei mikhual hiam hiin a gama piang hitaleh Israel omkhawmte apan satkhiat ding ahi. Silngou soh bangmah na ne ding uh ahi kei. Na tenna peuhmah uah tanghou silngou sohlouh na ne ding uhi, a chi hi. Paikan masa. Mosi in Israel upate a samsaka, a kiang uah, na inkuan dungzui zel un belamnou kaikhia in kilak un la, Paikan belamnou gou un, a chi hi. Hisop gak lop na la ding ua, belkuang sunga om sisan ah na diah ding ua, belkuang sunga om sisan in kongkhak biang khuam tuak leh kongkhak tunga tung na zep ding uhi. Zingsang masiah na lak ua kuamah a inn kongkhak ah a va pawt khe ding ahi kei. Aiguptate that dia Toupa hong paisuk ding ahih ziakin kongkhak tunga leh kongbiang khuam nihte a sisan a muh chiangin Toupan huai kongkhak a paikan dia, hon that dingin na innsung uah hihsemi hong lut a phal kei ding hi. Tangtawnin na tapate uh ading leh noute adingin dan thusehin hiai thil na tang ding uh ahi. Huan a chiam banga nou a hon piak ding gam na tun chiang un hichi ahi ding a, hiai biakna thil zek in na nei ding uh ahi. Hichi a hong hi ding a, na tate un na kiang ua, hiai biakna thil zek bang na chihna uh ahia, a hon chih chiang un, Aiguptate a thah a, ei inte a tatkhiak lai a, Aigupta gam a Israel suante inte paikan pa Toupa paikanna theihgigena ahi, na chi ding uh. Huchiin miten a lu uh a kun suksak ua a beta uhi. Israel suante a paimang ua, Toupan Mosi leh Aron thu a piak bangin a hih ua, huchibangin amau leng a hihta uhi. Piang masate sihna. Huan hichi a hong hi a, zankim laiin Toupan Aigupta gama piang masa tengteng a laltutphah tunga tu Pharo ta masapen apan suangkul sunga om sal ta masapen tanin ganhon nou masapen teng toh a that ta hi. Huchiin zanin Pharo a thou a, amah leh a sikhate leh Aigupta tengteng, Aigupta gam sung tengah kahna thupitak a om ta a, inn khat mah mi khat silouhna a om louh ziakin, zanin Mosi leh Aron a samsak a, Thou unla, ka mite laka pan paikhia un, nou tegel leh Israel suante pai un, na gensa bang un, Toupa na va sem un, na bawnghonte uh leh na ganhonte uh leh na chih bang un pi unla, paikhia un, huchiin kei leng hon vualzawl un, a chi ta hi. Kintaka gam apan a sawlkhiak theihna dingin Aiguptaten mite a nawh mahmah ua, si khin vek ding i hi uh, a chih ziak un, miten a tangbuang uh silngou soh main a la ua, a liangzang uah a tangbuang haihnate uh puana khih sawnin, Mosi thu bangin Israel suante a om ta ua, Aigupta te dangka suang mantam leh dangka eng suang mantam leh puansilh a ngen uhi. Aiguptate mitmuhin Toupan mite deihsakna a pia a, a deih bang un huai thilte a kiang uah a pia hi. Huchiin Aiguptate a lok uhi. Israelten Aigupta a nusia uh. Israel suante Rameses apan Sukkoth a tung ua, numei leh naupang simlouh pasal ngen khe a pai 600,000 ahi uhi. Mi kihelten leng bawnghonte, ganhonte leh ganta tampi petmah toh amaute a zuitou uhi. Aigupta gam akipan a puakkhiak uh tangbuangte mekin silngou sohlouh tanghou a bawl ua, amaute Aigupta gam akipan kintaka hawlkhiaka a om a kizekaisak theihlouh ziak un a tanghou ah silngou a soh man kei ua, lamkalah a nek ding leng a buaipih man kei uhi. Huchibangin Aigupta gama teng Israel suante tam sung kum 430 ahi. Kum 430 a beiin hichi a hong hi a, huai ni ngeiin hichi a hong hi a, Aigupta gam apan Toupa mi tengteng a paikheta uhi. Aigupta gam a akipan amau pi khiak ziakin Toupa adingin huai zan zahtak petmah a tan ding ahi. Hiai Toupa zan Israel suanten a khang a khang a pilvang taka a tan ding uh ahi. Paikan toh kisai dante. Toupan Mosi leh Aron kiangah, Hiai paikan ankuang zat dinga dan thuseh ahi. Mikhualin hiai a nek louh ding ahi. Himahleh michih sikha suma leisa a zek na sum nungin hiai a ne thei ding hi. Gamdang mi leh sikha goih miin hiai a ne ding ahi kei hi. Inn khat ah nek ding ahi. Inn polam ah sa a bangmah na la thang ding uh ahi kei. A guh leng na hihtan ding uh ahi kei. Israel omkhawmte tengtengin hiai a zuaih ding uh ahi. Na kiang ua mikhual a om a, Toupa adia paikan ankuang a um ding leh pasalte zek sum ding ahi. Huai khit chiangin hongpai nai uhenla um uhen. Amah gam sunga piang bang ahi ding, zek sum louh miin a nek louh ding ahih ziakin, khotual mi ading leh na lak ua mi khualtam adingin dan khat a om ding ahi, a chi hi. Huchibangin Israel suante tengtengin a hih uhi. Toupan Mosi leh Aron thu a piak bangin a hih uhi. Huai ni mahin hichi ahong hi a, Toupan Aigupta gam apan Israel suante a pawlpiin a pi kheta hi.